dibor kaham jotono ang norokno ani channel taisa lamchogo ang tabuk oro Delhi High Court faijak kaisa housing rights ni matter ni tui tini o keiso tamkangke India independence ongnani sekang America ni brok ni army air force tai navy tabuk presently India gate ogandro brok ni base camp tongo India independence ongpaimen pore tamkangke brok o jaga brok capture khai tongmani brok India government handover khai rika handover to khai rika brok ni logewo Indian ni servant ogu brok ni station o kam khai tongo brok to America thangpai kha haifono o je servant ok India unang tongrika tambang inge brok Indian citizen government of India 2017 no notice rika o je servant rok no brok no saka norok onek bosor o jaga o tongkha norok tabo yakari thangi o jaga abon pore brok tam khaika Delhi High Court brok approach khaika notice no challenge khaika brok Delhi High Court stay rika stay repaymani pore jeng oro rehabilitation brok ni bagaibo jeng oro sanka Delhi High Court anke tabok brok ni case oro Delhi High Court choli tongo ang o case ni bisingti tamo sanam busungke government of Tripura norok no omti rok eviction rok ni bagai notice rok ri tongke for example norok job rok fano norok termination rok khana nai tongke norok always court no approach khaidi court norok no relief ri nai amti tasung ni court rok kun relief mai ani norok kubui ongi tongke norok definitely court norok no relief ri nai je ani video nai tonai rok no belakon hambai norok ani video nai tongli